Hola, soy Wendy González y esta es la cápsula número 2 de cómo suenan las emociones en la voz. Estábamos diciendo que todos podemos escuchar las emociones de la voz porque lo hacemos todo el tiempo, pero no con todos. Elegimos a quién sí escuchar sus emociones. Generalmente son gente que admiramos, que queremos, que tenemos un lazo emocional muy especial. Y el siguiente ejemplo te lo va a aclarar. Cuando nos encontramos con esta persona con la que tenemos esta relación, tú le preguntas ¿cómo estás? Y esta persona te responde bien. Y solo con ese bien tú puedes adivinar cómo le fue en el día. Si en este momento que se están encontrando está excitado, o sea, hace muy feliz, si está a disgusto, si está enojado, si está triste, si está asustado, si está sorprendido, e incluso si tiene algo que contarte, tiene muchas ganas de contarte, tú sabes, tú lo adivinas nada más con escuchar el bien, porque estás muy interesado emotivamente en el otro. Pero no solo podemos escuchar las emociones con estas personas que elegimos escuchar. Elegimos también escuchar culturalmente películas o videos o youtubers o influencers o música que nos hace sentir emociones y que las está transmitiendo por medio de la voz. Y no solo en tu idioma nativo, sino también en otros idiomas. En este momento vamos a escuchar a la maravillosa Olivia Colman en la entrega de los Óscares, recibiendo su Óscar por mejor actuación femenina. Vamos a hacer este ejercicio juntos. It's genuinely quite stressful. This is hilarious. Got an Oscar. Okay. I have to thank lots of people. If, by the way, I forget anybody, I'm going to find you later. I'm going to give you all a massive snog, and I'm really sorry that if I might forget now. But Yorgos, my best director, in the best film, and with Emily and Rachel, the two loveliest women in the world to fall in love with and to go to work with every day. I mean, you can imagine, it wasn't a hardship. And to be in this category with these extraordinary women, and Glenn Close, you've been my idol for so long, and this is not how I wanted it to be, and I think you're amazing. I love you very much. Desde que ella empieza, todo el público empieza a reaccionar con sus emociones. Ella dice que está muy nerviosa, dice que esto está extraordinario, habla de las personas que quiere, habla que en algún momento se va a encontrar para agarrarlos a besos a todos. Todos están respondiendo a sus emociones, se ríen junto con ella por toda esta vorágine de nervios que está sintiendo. Pero no solo los espectadores que están ahí, que todos son actores o gente que se dedica al medio, sino tú, ahora que estás escuchando este discurso, también estoy segura que reaccionaste con empatía a esto que nos está contando la maravillosa Olivia Colman, a pesar de no ser tu lenguaje natal. Es maravilloso entender cómo es que las emociones se demuestran no solo en la voz, sino también en el cuerpo, que puedes entender emotivamente a los demás tan solo con decidir escucharlos y poner atención en lo que están diciendo. En la siguiente cápsula vamos a ver especialmente a otro video donde un actor nos demuestra
cómo reproduce estas emociones y cómo también tú las estás sintiendo. Muchas gracias.